Azul fell-awen, wid tid i d-ittwalin TQ5, akken teẓram, TQ5 tettruḥu ar yal aḥric n tudert ideg qeddcen Iqbayliyen, nuɣal alma d taẓuri. Iɛedda-d yakan di TQ5, yesnulfa-d, safi, mačči aṭas aya, yiwen n album s wazal-is, d Ɛli Abjawi, isem-is OK, album-agi isem-is OK. Yewwi-d akk isental mgaraden, icudden ama ɣer Tmazɣa, ama ɣer tudert, ama ɣer Masinisa Germaḥ i nɣan di 2001, JSK ar taggara, d anect akka ad nawi yid-s ameslay, ad s-iniɣ Ɛli, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul akk i wid iqeddcen dinna di TQ5, azul merra fell-awen. Ttwaliɣ, Ɛli, d akken album-agi-inek amaynut, imi tsemmaḍ tefkiḍ azwel OK. Ttwaliɣ-t d akken tella dɣa taɣect-agi, tizlit-agi, OK, neɣ La Vie. Tewwiḍ-tt-id f uɣanib, akkaki, ad d-ismektayen inaẓuren imeqqranen yecban Takfarinas. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu i d iswi-inek mi d-txedmeḍ taɣect-agi? I nezmer ad s-nini tesɛa udem agraɣlan, niveau international. Donc, d acu bɣa ad d-tiniḍ deg-s, tizlit-agi? Iswi-inu d acu-t, c'est juste pour, il faut sortir un peu de l'ordinaire, a Rachid. Il faut avancer. Ur bɣiɣ ara ad neqqim kan dinna di, c'est-à-dire di folklore-nni-nneɣ. Yelha lfolklore, nexdem-it. Mais nniɣ-as, pourquoi pas, iwacu ayen nxeddem, iwacu sellen ara iberraniyen, les Américains, les Français, les Chinois. Voilà, d wayen i d iswi-inu a Rachid. Tura, Ɛli, ad d-nawi, justement, abruy si taɣect-agi, OK, La Vie, i yecna Ɛli Abjawi, snat tutlayin, tafransist, taqbaylit, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. La vie plus facile quand on la vit à deux. Bonheur est moins fragile quand on est amoureux. La vie plus facile quand on la vit à deux. Bonheur est moins fragile quand on est amoureux. La vie plus facile quand on la vit à deux. Bonheur est moins fragile quand on est amoureux. Ok, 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 ok. Tu m'as dit que tu m'aimais, ula d nekk ḥemmleɣ-kem. Tenniḍ tḥemmleḍ-iyi, moi aussi je t'aime. Moi aussi je t'aime. Tenniḍ tḥemmleḍ-iyi, moi aussi je t'aime. Tu m'as dit que tu m'aimais, ula d nekk ḥemmleɣ-kem. Ok, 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 ok. La vie plus facile quand on la vit à deux. Bonheur est moins fragile quand on est amoureux. La vie plus facile quand on la vit à deux. Bonheur est moins fragile quand on est amoureux. Ok, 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 ok. Tu es chère à mon cœur, a tin ɛzizen fell-i. Acḥal ɣlayet a leɛmer, tu es l'amour de ma vie. Acḥal ɣlayet a leɛmer, tu es l'amour de ma vie. Tu es chère à mon cœur, a tin ɛzizen fell-i. Ok, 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 ok. Tudert-nneɣ acḥal teshel asmi tt-nesɛa di sin, tayri-nneɣ ad tt-nkemmel, a lextyar gar teqcicin. Tudert-nneɣ acḥal teshel asmi tt-nesɛa di sin, tayri-nneɣ ad tt-nkemmel, a lextyar di teqcicin. Akka, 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 akka. Tu es ma vie, ma joie, i d-ifka Rebbi di zzin. Tu es un assassin, ad tenɣiḍ ul-iw meskin. Tu es un assassin, ad tenɣiḍ ul-iw meskin. Tu es ma vie, Atan twalam-d, ok, ma tebɣam ad tettwalim yakk s lekmal-is, d ulaqrar ad nefk tabɣest tura i inaẓuren-nneɣ ixeddmen les chaînes YouTube-nsen. Ad tt-id-twalim, tazlit s wazal-is akka i d-twalam akka abruy-agi, anda yessexdem aṭas n wallalen, imdanen, yefka-yas lweqt, neɣ akka, Ɛli? Akka, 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 Racid. Nefka-yas lweqt, nefka-yas, mi ttawilat, allalen. Nefka-yas ttawilat i ilaqen, akka i yella lḥal. Di tezlit tella ad hedreɣ s teqbaylit, ad xedmeɣ la traduction s tefransist, i wakken taqbaylit-nneɣ, bɣiɣ ad tili ar tama n tutlayt i yellan, xaṭer ma ad nẓer tura ass-ayi, tutlayin i yeṭṭfen taqacuct, ad nini tagnizit, tarumit, tacinwat, talalmanit, i bɣiɣ tamaziɣt, taqbaylit-nneɣ ad tili gar n tutlayin i yellan, yeɛni, ṭṭfent taqacuct di ddunit, axaṭer neɛya a Racid, nufa-d deg mi d-nekker ar ass-a, nufa-d taqbaylit ar tama n taɛrabt, ur tesɛi anda, yeɛni, taɛrabt anda ad tessiweḍ. Voilà. C'est pour, i wakka. D annect-aya a Racid. A wi yufan tura, Ɛli, ad nẓer i wacu tefkiḍ azwel, ok, uḍebsi-agi-inek amaynut. Ok, ok, le titre-aya i fkiɣ i l'album, xaṭer tazwilt, taɣect-agi, ok, mais le titre de l'album, nefka-yas ok, xaṭer ma d-tiniḍ ok, un Américain ihedder-it, iqqar-it, acinwa iqqar-it, arumi iqqar-it, aqbayli iqqar-it, d le titre i yellan zeɛma d international. Déjà, nefka-yas i l'album le titre international. Taɣect-nni, d tinna f annect-agi. D tidet, Ɛli, ayen d-yewwi lwelha, daɣen deg uḍebsi-agi-inek amaynut, d taɣect umi tsemmaḍ Tamazɣa. A wi yufan ad d-teḥkuḍ fell-as. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tamazɣa, Tamazɣa, d ayen i twalaḍ, d ayen i teẓriḍ keččini a Racid. C'est une chanson i composiɣ déjà à l'occasion de la semaine culturelle amazigh i d-yeḍran, i texdem Tiregwa akked Akawac dinna di Ottawa, di Lkanada. À l'occasion, mi walaɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ, llan wid i d-yusan deg la Libye, wid i d-yusan deg la Tunisie, deg Lmerruk, timurt n Leqbayel. Ferḥeɣ mi d-neddukel akk akkenni. Tusa-yi-d l'idée-ayi, Dda Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, ixdem taɣect, iceggeɛ afrux, iceggeɛ-it ar tudrin akk n tmurt n Leqbayel. Nniɣ-as d afrux-nni n Dda Sliman, nniɣ-as d winna ara ceggɛeɣ ar tmura n Tmazɣa, i wakken anda yella umaziɣ, ilaq ad, voilà, ilaq ad iddukel, ilaq afus deg ufus, i wakken ad naẓ ar zdat. Voilà. Donc, truḥ si tama ɣer tayeḍ, yakk n Tmazɣa, si Siwa, alamma d Maṣer, alamma d Tunes, Merruk, ya taggara-ina. Akka i yella lḥal, ih. Ad nruḥ ad nsel, Ɛli, abruy seg-s, Tamazɣa, ad nuɣal ɣur-wen. Tanemmirt, avec plaisir. Tamaziɣt mačči d ccwal, ur tt-nugad ara. Atan nuɣal-d, teslam-as-d i tezlit-agi s wazal-is, Tamazɣa, anda Ɛli Abjawi iwwi-yaɣ si taɣmert ɣer tayeḍ seg Tmazɣa tameqqrant-nneɣ. D afrux, d afrux-nni i ceggɛeɣ-t, nniɣ-as iǧ Rebbi ar Sfaqes, kemmel abrid-ik ar Qirwan, hḍer-asen ɣef umehras, almi ɣ-yebḍa d iceqfan. Sin ad iɛeddi ar Siwa, ad iruḥ ar la Libye, la Libye ad iruḥ ar sin, qqareɣ-as sin akin asif, asif, ma tugdeḍ ɛali ciṭuḥ, ttxil-k tarusi-k di rrif, ur tettu ar ɣer lecluḥ, in-asen i tarwa n nnif, i d-neqsed ur d aɣ-yettruḥ. Nniɣ-as kk-d nnig ugerraw ar tegzilin tikennaṛiyin, ma ten-tafeḍ d agraw, zuzer-asen kra n tismin, in-as senǧaq werraɣ zegzaw, ad temlil tasa d way turew. Voilà, sin après ad iruḥ ar Niger, ar Mali, après ad iɛeddi, ad ikcem ar Wad Suf, ad ikcem ar tmurt n Leqbayel, ad yuɣal ar tmurt n Leqbayel. Voilà. Win tura, nehḍer tura ɣef yiwet n tezlit i d-yewwin lwelha-w, Ɛli, d ayen icudden ɣef tefsut taberkant, ladɣa Massinissa Girmaḥ i yemmuten ass n 18 yebrir 2001. Ad txedmeḍ yiwet n tmedyazt d talqayant igerrzen mliḥ, mliḥ. D imeslayen i d-yekkaten s ul, wi yufan, ad nruḥ ad tt-id-nwali di tazwara, nwali abrus seg-s, ad nuɣal ɣur-wen. Girmaḥ Massinissa, kra n temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lebwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Girmaḥ Massinissa, kra n temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lebwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Tizi, Bgayet, Lebwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Lbumb lacrymogène, ɛedmen acḥal d aterras, sseɣlin-d leḥzen f imawlan. Gar Meḥmas Inisa, kkren temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Gar Meḥmas Inisa, kkren temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Tuɣa-d yiwet di Micli, teslewlew ur tt-zgilen. Yiwen yura Liberté, s idammen-is deg Ɛeẓẓugen. Tuɣa-d yiwet di Micli, teslewlew ur tt-zgilen. Win iddren ad yemmekti, mačči d asfel ay iruḥen. Ya ǧadarmi bu tkaskiṭ, a win iɣran di tḥila, tettwaliḍ s yir tiṭ, sers iḍarren-ik a lqaɛa. Ɣef gar Meḥmas Inisa, kkren temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Ɣef gar Meḥmas Inisa, kkren temdinin leɛrac, Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Tizi, Bgayet, Lbwira, nnan ulac ssmaḥ ulac. Attan twalam-tt-id. Ali, i wacu txemmeḍ ad txedmeḍ tizlit i Masinisa Germaḥ? I Masinisa Germaḥ, xaṭer netta d agla-nneɣ, d agla-nneɣ, ayen i d-yeḍran di tefsut taberkant, mačči d ayen ara yettu yiwen. Nekkini, ma ttwaliɣ akk wi ixeddmen akka, ttmanifistin, qqaren-ak xawa xawa di lḥirak, nekkini ur umineɣ ara s wannect-agi, umneɣ kan s wayen i yellan ɣur-neɣ nekkni. Xaṭer wi i k-iqqaren akka di lḥirak xawa xawa, xawa xawa akken i bɣan nutni. Mačči akken i tella neɣ akken i tebɣiḍ keččini. Alors, f annect-agi i xemmeɣ tazlit i Germaḥ Masinisa, qqareɣ-as, leḥkem yuɣal d tteryel, ihemmej deg warraw-is. Irra lḥiḍ d amdakkel, ilemẓi ur nufi iman-is. Nniɣ-as ihi s nnif ay d-ffɣen warrac n tmurt-agi-nneɣ. Ɣas ifassen d ilmawen, d imerkantiyen deg wallaɣ. Qublen aɛdaw s yidmaren, ɣas leklac ad d-imermeɣ. C'est-à-dire, bɣiɣ ad d-iniɣ dayen belli, c'est-à-dire, Leqbayel, c'est-à-dire, sɛan deg wallaɣ. Ɣas ur nesɛi ara s wacu ara newwet, ur nesɛi ara, mi nesɛa deg wallaɣ. Voilà, ad nexdem, ilaq akken xeddmen, Ẓida Racid. Ilaq ad tili tdukli gar Iqbayliyen, neɣ gar Imaziɣen akk en général, surtout, yeɛni, nekkni tamurt n Leqbayel, Leqbayel akk en général. Ilaq ad ɛelmen belli amek ara naweḍ, ilaq ad nili akken i xedmen Wudayen. Zik Wudayen amek i ten-xedmen? Ur ten-ǧǧin ara même pas ad rsen f lqaɛa. Ur ten-ǧǧin ara, mais tellement ḥercen mliḥ, amek i xedmen, wwḍen, ṭṭfen taqacuct, ṭṭfen akk le monde, nutni i yeǧǧirayen ass-agi. Le monde entier, d nutni gar ifassen-nsen i yella, xaṭer sɛan nnif, ɣran, dduklen, ttemɛawanen deg ugar-asen, s wannect-agi i wwḍen ar lebɣi-nsen. Nekk d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ula d nekkni ilaq ad nɛaned belli kan naweḍ, hatan d acu i ilaqen ad t-nexdem. Voilà, Racid. Tanemmirt a Ɛli, akka i d-teslam, akka i d-twalam, daɣen akka i d-teslam i Ɛli, d akken Ɛli d win yečča lḥir n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, daɣen d yiwet n tezlit yesmektayen d yiwet n tnaẓurt tameqqrant i ɣ-iǧǧan, Nna Crifa, yewwi-d yiwet n tezlit i d-ismektayen tanaẓurt-agi tameqqrant, ad nruḥ ad nwali abruy seg-s, ad nuɣal ɣur-wen, tin umi isemma Allah Allah. Allah, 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 kulci-nneɣ yekfa. Allah, Allah, ɣef ussan-nni nesɛa. Atan nuɣal-d. Ɛli, iwacu Nna Crifa? Taɣect Xalid, nnan deg le style n Nna Crifa, d tidet. Nekkini ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ Nna Crifa. Amkan-is di talwit. Si le style n Nna Crifa, d acu xedmeɣ-tt kan avec les arrangements n tura, avec le, mačči akken am zik, mais nxedm-as, mais l'air-nni d ṣṣeḥ, ikka-d sɣur Nna Crifa. C'est l'inspiration tusa-yi-d sɣur-s, akka i yella lḥal. Ttmektiɣ d akken Ɛli Abjawi, seg taddart n Buḥemza n Bgayet, yettidir di Fransa, yebda amecwar-is d aselmad n tmaziɣt uqbel ad yaneg ɣer Fransa, wakin nwala-t-id akk di tesgilt iɛeddan i nexdem yid-s. Tura ad nruḥ yiwen usentel yettḥibbin akk Iqbayliyen, yettawin deg wul, d la JSK, txedmeḍ tajmilt i JSK, Ɛli, neɣ akka? Akka i yella lḥal. Akka. Nruḥ ad nwali abruy seg-s, ad nuɣal ɣur-wen. Avec plaisir, a Rachid. Atan twalam-d JSK. I wacu txedmeḍ i JSK? Xaṭer imi tettidir akka iɣeblan akka tura, Ɛli. I JSK, ouais, tettidir, ur tuklal ara yiwet am JSK ad taweḍ s anga i tewweḍ akka tura. Ulameɛna JSK ur tetteɣlay ara, JSK dima ad tbedd, u mazal aɣ-d-tawi, mazal aɣ-d-tessefreḥ. D acu kan, ilaq ad ilin irgazen ara s-d-iṭṭfen afus, voilà. Ma nettwali yiwen am Crif Mellal, ad s-nessiweḍ azul d ameqqran, yiwen am Crif Mellal, xedmen-as-d ugaren, kksen-aɣ-t si la JSK. Ccɣel akken i k-iqqar Meɛṭub, ad t-irḥem Rebbi, yiwen lweqt, yenna-ak, kksen-aɣ la JSK, awal ur ɣ-d-yuli, tfehmeḍ? Nekkni nessusem, yiwen am Crif Mellal, ur ilaq ara ad s-nserreḥ ad iruḥ, xaṭer yusa-d, acu i t-id-yewwin ɣer JSK? Yusa-d d nnif i t-id-yewwin Crif Mellal, c'est un vrai militant, ur d-iruḥ ara, iruḥ-d, iruḥ s tin nnif. S tin nnif, nessarem ad d-yuɣal, nessarem ad d-yuɣal ar la JSK, xaṭer ilaq Crif Mellal, nniɣ yiwen am Crif Mellal, ilaq ad d-yuɣal. Akka, ok. Akka, Ɛli, Crif Mellal d ulaqrar ad d-yuɣal, aṭas i t-id-isuturen, di kra n wakud kan, kra iseggasen kan, yerra-d asirem meqqer, d ayen ur d-nelli ara d acḥal aya, hi, tura medden akk neɣ Iqbayliyen, tuget deg-sen ssuturen-d i wakken ad d-yuɣal Crif Mellal. Tura, Ɛli, ad nruḥ s kra iseqsiyen itiknikiyen, amezwaru deg-sen, a wi yufan ad d-tiniḍ anda i txedmeḍ asekles audio, daɣen les clips i txedmeḍ, wid kečč i ten-txedmeḍ. L'enregistrement xedmeɣ-t kra day deg Fransa i nexdem. Nexdem-it ɣer yiwen studio akken dans le 91, d arumi. Le reste nkemmel-it di tmurt, le studio Nabil Ḥemzawi. D'ailleurs, netta i ixedmen les arrangements, ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i Nabil Ḥemzawi. C'est un grand artiste. Netta i ixedmen les arrangements. Ɣur-s i xedmeɣ daɣen l'enregistrement deg Tizi Uzzu, ayen ixuṣṣen. Le clip-nni i txedmeḍ igerrez mliḥ, mliḥ, ok. Anda i txedmeḍ aṭas n yallalen, aṭas n yimdanen, aṭas n wakud, akka i d-nenna tazwara, wi yufan ad d-tiniḍ anda i txedmeḍ. Amek? Nxedm-it deg Tizi Uzzu, la salle, yiwet la salle mecṭuḥet, yeɛni, mais quand même, Lɛerbi d yiwen yeẓwren mliḥ, mliḥ deg lecɣal-agi akk ayen yeɛnan les clips et tout. Voilà, yessufeɣ-d axeddim lɛali mliḥ, mliḥ. Ad s-iniɣ tanemmirt, daɣen la troupe de danse-nni, wid i yettekkin yid-neɣ. Ad sellmeɣ akk fell-asen, ad s-iniɣ akk tanemmirt i wid i yellan akk yid-neɣ, Ḥusin OH, Lɛerbi Muhub akked wiyaḍ. Mačči d yiwen ttadreɣ-t-id. Nexdem-it, normalement ad iɛǧeb i lɣaci. Nessaram daɣen ad iɛǧeb mliḥ i lɣaci. Ɛli, wid i k-iḥemmlen, les fans-inek, anda i zemren ad d-afen aḍebsi-agi? Yella yeffeɣ-d ɣer Allaɣ Music, producteur Meẓyan Kurta, ad sellmeɣ fell-as mliḥ. Ad t-afen, yella akk deg les plateformes existin, yeɛni sur internet yella. Yella sur Amazon daɣen yettnuzu. Yella di tmurt yettnuzu daɣen kit di berra, c'est-à-dire wid yettnuzun les CD. Ad t-afen, yal amḍiq yella. Sur internet, niɣ ama di tmurt, yella. Aseqsi i d-iteddun, Ɛli, a wi yufan ad nẓer ma d kečč i ixedmen imeslayen, aẓawan n l'album-agi, neɣ yella win i k-iɛawnen? Non, nekkini i t-ixedmen, paroles de musique, nekkini i ixedmen akkit, ama d imeslayen, ama d aẓawan, ama d lmusiqa. Aɛawen llan akka imdukal i d-iɛawen sya u sya. Fkan-iyi-d les idées, fkan-iyi-d, nnan-ak lukan akka xir, wala akka, xaṭer ɣas je suis auteur-compositeur, nekk i iketben kullec, nekk i icomposin kullec, mais deg amedya, ila Ḥasan Ɛebbani, d ameddakel, d aḥbib, d gma. Yella anda i d-ifka des conseils, yenna-k je préfère akka wala akka, nemɛawan. D'ailleurs, même le titre-nni, OK, yenna-k ayɣer ur tettakeḍ ara OK, c'est international déjà, la chanson thedder ɣef OK, OK, c'est lḥaǧa i yellan international, ayɣer mačči, nniɣ-as tanemmirt, voilà. Sinon, d nekk i iketben, nekkini i ixemmen aẓawan a Racid. Ḥasan Ɛebbani, d yiwen unaẓur d taɣect igerrzen mliḥ, mliḥ di tezlit taqbaylit. Nessaram ad d-isnulfu amaynut, u daɣen ma ad d-isnulfu amaynut, ad nsuter deg-s akken ad d-isiwel, ad s-nexdem tadiwinit. Greɣ tamawt, Ɛli, greɣ tamawt d akken aḍebsi-inek, la jaquette-ines tura s tifinaɣ, iwacu? S tifinaɣ, a wi yufan ilaq akk inaẓuren, ilaq mi ara, xaṭer annect-a d aɛawen, ad nɛawen iman-nneɣ, xaṭer ad nɛawen tutlayt-nneɣ, ad nɛawen, ilaq ad naru s tmaziɣt, ad tt-naru akken ilaq. Ilaq win, akk les artistes, akk normalement, win ad d-issufɣen aḍebsi, ilaq ad yili s tefransist, ad yili tira ad tili s tmaziɣt. Iwakken ad nɛawen iman-nneɣ, ad nɛawen tutlayt-nneɣ, a Racid. Voilà. S tidet, s tidet, Ɛli, ɣas ulamma ur nezga neqqar-it-id, Iqbayliyen fran-tt d ṛṛay d akken, sur le plan pragmatique, ttarun tasekla yakk ayen icudden ar tira s wudem alatini, maca tifinaɣ d tira tazamulant neɣ une écriture symbolique i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, yeɛni cebḥit mliḥ, mliḥ, d ulaqrar ad tt-nesseqdac akkaki, ama xersum d izwal, d les titres d'album, ama di tḥuna, ama d akkaki, anda ma nedda ad t-nettawi yid-neɣ, sya, ahat, sya ɣer zdat, ɣer l'avenir, ma yella kkden lecɣal nesɛa iwunak-nneɣ, ahat ad ilin akkaki kra iwunak ad ten-ixeddem, ad ten-isseqdacen s wudem unṣib. Donc, acu akka yawin s aseqsi aneggaru, Ɛli, s anekfu tadwilt-agi, neẓra d akken Ɛli yecna yakan di Kanada, yecna di Lmarikan, wissen ma yella yesɛa asenfar i wakken ar zdat, d acu i d isenfar i tesɛiḍ i wakken ad txedmeḍ la promotion le CD-agi-inek neɣ le nouveau album-agi-inek? Pour l'instant, l'album ɣas kan d-iffeɣ, tura wid i ɣ-d-issawlen, ama di Kanada, ama di Marikan, ama dagi, ama di tmurt, anda i ɣ-d-ssawlen, ad nruḥ. Pour l'instant, l'éditeur-inu, le producteur atan di tmurt, Mezyan Kurta, yebɣa ad ruḥ ar tmurt déjà akken ad nexdem Bwira, Tubiret, ad nexdem Tizi Uzzu, ad nexdem Bgayet. Voilà. Mi ara d-nezwir ssin, mbeɛd ad nẓer après, ansi ɣ-ttawin ad nruḥ a Racid. Avec plaisir. Akka, akka, akka i d-nusa ɣer taggara n tadiwennit-agi d-isemlalen nekk d unaẓur Ɛli Abjawi. Isya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt, tanemmirt a Racid.